Topan ei teng hong kimuhkiksak ahih manin i biak Pasian min thang masa ing ei. Hun hong pia i biak Pasian ahi zongin ah, pupite ahi zongin ah, hih lai mun sanang kihel a kuama khempeuh tungah lungdamna thu hong pulak nuam masa ing ei. Tu sung teng kei zong dam het lo in ah, zan ni tak dongdong bang, zan ni bang ka zatui nek tam peuhmah, zan ni tak zong sikhan pai in ah, tua teng tawh zatui pawlkhat nen a tu zan ni tak zong an a ne vet lo. Ka ha, ka lutang na na tua in ah, tong nai cia an kikhai thei vet lo e. Tua teng tawh ciang kei ci sikhan pai. Tua teng tawh zatang ne, zan ciang zong ka gil sungah an om vet lo ai cia ihmu thei lo e. Ihmu thei lo na tho in a tui dawndawn, tui dawndawn ci dan. Zingsang ka khan lo ciang bel Topa hehpihna tawh tampi tak nuam maw. Tua a kuamah takin hong thungetna uh hang hi ci a masa pen in hong pulak nuam ing. Tua hi in ah, tuni hanthotna zong mate, hanthotna vava ci zong hong hi ken ci in ah, lungsim sunga hong suak teng mate, tua teng kipulak hi ni in ah, hong suak bangbang ci ni. Tua khat le khat kikupkhop bangin mate, lawmta kikupkhop, Pasian thu kikupkhop bangin ah tuni in ah hun tomno khat la leng ci hong pulak nuam masa ing. Tua hun sungah a diakdiak in ah tu hun pen hun nunung ahihna tawh kizui in ah, a kitangsam pen le a leitung a mihing a i pian khit a kipan ei a dingah a thupi pen, a man nei pen ahi mate, lungdamna thu tua mah, ei, tuni in ah, hong suak tan mate, Kha Siangtho nasepna tan tawmcik khat kikum khawm ni ci hong pulak nuam ing. A masa penpen in ah lungdamna thu i cih ciangin ah, leitung piancil a kipan Adam le Eva Pasian in ah a lungdam ding, a nuamsa ding, mate, lungkhamna om het lo ding in ah Eden huan sungah Pasian in ah amaute a na koih hi a, lungkhamna cih bang peuhmah le beidonna, natna, satna ahi zongin ah kitangsap om lo a, Pasian in ah kitangsap teng khempeuh kicing dildel a a na koih. Himah taleh mate, mawhna Satan in ah gulpi limla in ah Satan in ah, Eden huan sungah Adam le Eva tungtawn in ah Pasian thukham palsat in ah, tua kici Adam in ah mate, tua dan in ah Pasian tawh hong kikhen uh a kipan in ah leitungah haksatna, lungkhamna, beidonna, natna, satna cihte tua a kipan hong kipan mate, i theih tek om mah bangin ah tua haksatna, lungkhamna, giautaunate a kipan gimna tawlnate leitungah hong om ahih manin ah tuate khempeuh panin ah i lungdam theih nadingin ah Lai Siangtho sungah lungdamna thu i cih mate, gospel cih, Pasian in ah eite mahmah hong zonkikna mate, eite tungah hun khat lai-a Adam le Eva tungah a piak lungnopna, lungdamna pen mate, a tate ei hong bawlsa mite hong it lua mahmah ahih manin ah tua lungdamna mah khatvei tuni in ah eite hong pia kik ding in ah, eite hong ngahsak kik nuam in ah mate, Jesu tungtawn in ah, a Tapa Jesu tungtawn in ah eite hong na zong kik ahi hi ci in ah tuni in ah a masa penpen ah kipulak nuam hi hang. Hih leitungah lungdamna, leitung i hong piak theih lungdamna i cihte pen mate, leitungah i nuntakna a piang thute le i tuahkhak thute tungah kinga in ah lungdamna, lungnopna kicing hong pia zo het lo hi cih a masa pen ah kipulak nuam hi hang. I nuntakna khempeuh, i thagui i thatang khempeuh tawh i zon pilna mate, i ngaihsutna khempeuh sungkhia a, i hih theihna khempeuh tawh i zon hauhna minthannate, gualzawh matut zawhnate in ah tua i zonzon ahi lungnopna, lungdamna pen hong pia zo het lo ahi lam mate, i theihtheihsa mah bangin ah tuni in ah a thakin ah kipulak beh nuam lai hi hang. Bang hangin ah mite in ah lungdamna zong a, bang hangin ah mite in ah lungnopna zong a hiam cih leh, a muyen a nidang a i neihsa, Pasian in Adam le Eva tungah a na piaksa piancil a, tua lungnopna, lungdamna pen a kilunggulh kik ahihna mede tuni in ah a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah a samsiatna, samsiat mi, mawhna hanga samsiat mi i hih khit a kipanin ah lungnopna le lungdamna kicing pen mihingte in kinei thei het lo hi a. Leitung in ah hong piak theih khat vei tomno sung lungnopna mene, gentehna in ah i daupai laitak, i cih theih laitak, sum le pai nop i sak laitak in ah tawmvei sung kilungnuam a, a yang kidaupai kinken lo, kici thei kinken lo mene. A Lai Siangtho sung mahmah en leng, Job nuntakna en leng mene, Pasian in ka midik ci-in ah hauhna tampi tak, daupaina gualzawhna tampi tak na pia in ah, neih le lam zong tampi tak na pia hi maw. Ahi hangin ah Job nuntakna tua bangin ah midik Pasian, midik Pasian in hoih taka na kem. Tua mah bangin ah dawimangpa le Pasian hong kimuh ciangin ah, dawimangpan bang ci hiam cih leh, na midik na cih dik mah lo ding maw, nang a kim a pam ah mene, a siatna a sukkhak loh nading hoih taka kem dal hi ve cin mene, kem cik hi ve cin a cih mah bangah, leitungah mene a midik Job mahmah zong Topan a hoih taka kem, cidam, nuamsa, a hauh laitak lungnopna tampi tak a ngahte hangin a dawimangpan ah hong ze-et taktakin ama kung tungah haksatna meima, a zi mene, a zi nangawn in ah tua haksatna a tuak ciangin ah na Pasian samsiat in ci mene, a ta teng khempeuh si. Tua ciangin ah Pasian nangawn mene, Job in zong na phunsan ahi ve maw. Tua mah bangin ah hih leitunga nopsakna i cih hauhna, gualnopnate pen tawntungah kimang lo mene, lungnopna taktak hong pia lo. Tua hauhna teng bei leh, tua i nopsakna teng bei leh tua lungnopna zong a bei. Tua lungnopna zong hong taisan, lungdamna zong hong taisan hi pai. Tua mah banga Solomon nuntakna zong en leng, Pasian lungsim a tuak, Pasian in a bangci dia na deih hong ngen in a cih ciang pilna na ngen ahi maw. Pasian lungsim tuak mahmah, Pasian pilna bek hi lo, hauhna nangawn na pia, minthanna nangawn na pia ahi maw. Solomon pen Pasian lungsim tuak mahmah khat hi a, ama khang hun in ah a hau mahmah, zi bekbek 1000 nei cih zen mah tawh ai ven bat. Zi 1000 en khat zong vak lah, vak lah dikdek hi veng maw. Aman pen 1000 bang na vak zo khe mahmah in ah, tua zahtaka mipil, mihau, milian, mi minthang ahi ve maw. Ahi hanga ama lai-ate en en leng, mite thuhilhsia sungah na khempeuh a mawk napi, hauhna zong a mawk napi mah na ci teitei ahi ve maw. Hauhna sungah zong lungnopna om lo ahihna, hauhna bangzahta hau in bangzahta na pil mah ta se le, tua pilna sungah zong lungnopna taktak om lo ahihna, mite Solomon nuntakna mahmah zong na kimu thei. Tua ahih mah bangin ah leitungah lungnopna i cih mihingte in ah kizong a, hauhna, minthannate kinei mah hi. A yang tua hauhna minthannate in ah i nuntakna a tawntungin ah lungnopna hong pia thei lo a, a kiam le i lungnopna bei a, i minthanna zong khat hong gensia henla, mindaina khat nei leng i minthan mana i lungnopnate zong hong bei hi pah lel hi maw. Hong kilaih lai ve mene, leitung a na khempeuh kilaih, a kip om lo. Tua mah banga mihingte mahmah in zong mene, guah khawng hong kei hen lai le, ni hong sak kei le, ni sat lua, mene, guah zu lo hiam ci kilungkim thei lo. Guah hong zuk pian hen la, a kal khat bang hong cin le hi guah mahmah zong kici mene, lungkim cih mahmah om ngei lo. Mene, US lamate a dia bang ei a snow khawng a hong kia seuhseuh pen etlawm kisa lua hi maw, snow pen hoih lua hi. Pak phiupheu zazen in ah etlawm lua, hoih lua. A yang ong tam khial lo leuleu le la mene, na zong kisem thei lo ci phun kei mene, lungkimna om lo leitung ahih manin ah, tua ahih manin ah tuni-in ah lungkimna lungnopna ahi tua Pasian kiang pan ah hong pai ahi Pasian i hong piak lungdamna thu tuni-in ah a thakin ah i ngaihsut dingin ah kiphawksak nuam hi hang. Lungdamna om het lo ahih manin ah leitungah i delhdelh i zonzonna khempeuhte tungah lungdamna le lungkimna om het lo ahih manin ah tuni-in ah Jesu mahmah in, Pasian mahmah in tua tel lua ahih manin ah mene, Jesu mahmah Lai Siangtho sungah bang ci, kei pen kei lung, kei le kei mete, ka kipiakkhiatna tawh leitungah hong pai hing ci hi maw. Sawlna tawh hong pai hi lo, itna ngiat tawh ama pumpi ngiat kipiakhia a, leitung mite a lungdam theih nadingah hong pai na hi hi. Mene Pasian mahmah zong leitung a bawlsa mite hong it lo mahmah ahih cianga lungdamna om lo, lungkimna om lo nuntakna sungah tua Pasian kiang pana hong pai lungdamna taktak ahi gospel i neih theih nadingin ah tuni-in ah hong gelsak Pasian in eite hong itna thu hi ci-in ah a masa pen in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah lungdamna thu, gospel thu i cih pen tuni-in ah eite adingin ah i kim ah i nai ah hong om ahih manin ah eite mi hamphate hi hang. Tua lungdamna a nei theite, tua lungdamna a tang thei laite i hih manin ah tuni-in ah eite mi hampha mahmahte hi hang ci-in ah a masa pen in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua mah bangin ah Efesa a lian 4 a neu 4. Ko Salom pawlpite thubul ko hi a, i Efesa a lian 4 a neu 4 na hong sim leng. Efesa kei, Philippi hi zaw, sorry. Philippi a lian 4 a neu 4 maw. Topa sungah lungdam tawntung un, ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un ka hong ci hi. Tua khit ciangin ah mi khempeuh tungah na dik un, Topa hong pai baih ta ding hi. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lo kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. A neu 7na ah, mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Mene, tua hi ve ka deih. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Mene, mihingte in a theihtel zawh loh lungnopna, lungdamna i cih mete, Pasian hong piak lungdamna, Khrist Jesu tawh i kipawlna hangin ah tua lungnopna, i zonzon lungnopna pen tuni-in ah kingah thei ahi lam mene. Tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi-in ah leitungah i zonzon, i thapaihpih, i gimpih, i tawlpih khempeuh lungnopna pen kimanna nei lo a, tuate in ah khuahun kilaih dan mah in ah puanthak i neih ciangin ah puanthak i neih sung kilungdam a, i puanthak pen hong lui pian ciang kilungdam nawn lo, a thak kideih beh hi. Ahi hangin ah leitung mite i theihpih loh lungnopna, den a Efesa a lian 4 a neu 4 na, na lungdam tawntung un a cih mene. Lungdam tawntung ding, tawntung ding, tawntung ding bang ci hangin ah, a thak i neih lai-a zong i lungdamna bangmah a, a lui ciang zong i lungdam theihna. Leitungah haksatna i tuah ciang mete, lungkia thanem mete, lungnopna, gualzawhna, matutzawhna i ngah ciang lungdam. Ahi hang tua leitung mite i theih zawh loh lungnopna i cih pen gualzawhna, matutzawhna i ngah laitaka zong i lungdam mah banga i haksat hun pen, i dah hun pena zong i lungdam theihna, tua lungdamna tuni-in ah a thakin ah a kipulak nuam hi hang. Tua hi mah bangin ah tua tuni-in ah mene, eite Lungdamna man taktak ong pia thei, eite lungdamna kicing taktak ong ngahsak thei pen bang kua hiam cih leh Khrist Jesu tawh i kipawlna hi a, tua Jesu i neihna, Jesu sungah lungnopna i ngahna ahihna mate tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam hi hang ci-in ah tuni-in ah hong pulak nuam ing. Tua mah bangin ah tuni-in ah Jesu i neih masiahsiah cianga i nuntakna pen, i nuntakna pen bang tawh kibang hiam cih leh kineihna mate, i tan 4 lai a, tan 4 maw, tan 3 maw, thei keng in ah, va-ak, ut ong kineih va-ak a cih khat om ai ve maw. Tua dawng yawng song dawng nget a kici, tua ut ong a kineih va-ak om in ah, tua a tangthu sungah tua va-ak pen ut ong hoih sa lua mahmah ahih ciangin va-ak a molte mate, tua ama pum tungah phut in ah, bul in ah, ut ongte lakah va kihel zel hi ci ve mate. Ahi hangah a hun a cin ciangah a molte amah le amah kia ahih ciang, a kineih ahih ciangah a tawpna ciang a va-ak ten zong deih lo, a ut ong ten zong deih lo cih khat tangthu mai ve maw. Tua mah bangin ah tuni-in ah eite pen hong lungdamsak taktak pen tua Jesu i neihna, Jesu sungah hi in ah, i biakna mi hihna, i neu tung pana Khristian i hihna, mene, pawlpi mi i hihna, tuate hi lo hi ci-in ah tuni-in ah a masa pen in ah kipulak nuam hi hang. Khristian hihna in ah lungdamna taktak hong pia zo lo a, biakna mi hihna le pawlpi mi hihna in ah lungdamna taktak eite hong pia lo a, kineih khenna vive hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam hi hang. Tua hi a, tuni-in ah i lungdam theih taktak nadingin ah Jesu sungah nungta a, Jesu ei sungah nungta ngiat a, mene, Nicodemus pawlpi mi ahi, pawlpi mi mahmah, biakna mi mahmah ahi Nicodemus pen zan khat Topa Jesu kiangah hong pai a, Sia aw, gupna ka ngah theih nadingin bang hih ding ka hiam a cih ciangin ah, khatvei na suah kik kul ding hi, mene, tui le Kha Siangtho tawh khatvei na suah kik kul ding hi ci ve maw. Tua mah bangin ah tuni-in ah lungdamna taktak, tua Paul in ah na lungdam tawntung un a cih lungdamna taktak i neih theih nadingin ah tua suahkikna a kineih hi lo in ah, tui le Kha Siangtho ngiat, tui i cih Pasian kammal, Pasian thu ngiat le Kha Siangtho i sungah nei ngiat a, tua Kha Siangtho i sungah hong teng ngiat a, tua tawh suahkikna i ngah masiah pen i lungdamna pen kicing taktak, kicing taktak lo a, kineih khenna vive hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. I sung pana hong pusuak taktak hi lo ahih manin ah, tua lungdamna in pen haksatna i tun ciangin ah, lungkham sinkhamna khat i tuah ciangin ah, tua i lungdamna pen hong mang in ah, mene, kilungkia in ah, lamet bei in ah, mene, i tunga i silh den a, dawng yawng song dawng nget i cih dan ah i mul teng lungkhamna taktak hong kiat ciang, gentheihna, mene, zetna lianpi i phuk khak ciang ah tua a mul teng hong kiat ah sungtawng taktak a lungdamna om lo ahih manin ah, a haksatna tampi tak kituak thei hi ci-in ah tuni-in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungdamna taktak i neih theih nadingin ah Jesu sungah, Jesu kammalte, mene, Jesu bek lampi khat bek om ahihna, Lai Siangtho in hong pulakna om mah bangin ah, tua Jesu thu thei a, tel a, Jesu gumpa honpa sanga suahkikna nih vei, a khat vei suahkikna i neih peuhmah kul hi ci-in ah tuni-in ah tui le Kha Siangtho Pasian thu ahi, mate, tui, tua le Kha Siangtho mahmah i sungah nei a, tua tawh suahkikna khat vei i neih loh phamawh hi ci-in ah tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. I nuntakna, mate, i lungdam theih nadingah haktan hong dalpi pen ahih leh a bawng sunga i lutna maw, ei hi i kisakna, ei le ei man i kisakna khat in ah tua Jesu i neih taktak theih nadingin ah hong khaktan den thu khat om hi. Ci-in ah tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua in bang hang, bang hiam cih leh ei a diakdiakin ah tun Zomite bang hi leh a Christian vive kihi ta. Zogam sungah Christian Pasian thu um vive, Pasian thu zui vive kihi in ah, tua Pasian thu um i hihna, pawlpi mi i hihna le Christian i hihna in ah Jesu gumpa honpa sang taktak lo, suak kik taktak lopi in ah lawmte i mene a pianthakna pen ei zong tua in ah ong lo in ah ei le ei piangthak a kisa mi tampi tak i Zomi sungah a ki-om hi ci-in ah tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna i kisittel ding, i lawmte i pianthakna en a zuihpih lel i hi hiam? Ahih kei leh ei i nuntakna mahmah suahkikna, tua suahkikna, khamuanna, lungdamna taktak a nei i hi hiam cih tuni-in ah a thakin ah kisittel ngiat dingin ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah a thakin ah i nuntakna khatvei kisit pha ding hi hang. Jesu hong pai leh i lamet loh laitakin ah Jesu hong pai leh, ahih kei leh i lamet loh laitakin i nuntakna Pasian in hong la hi zenzen leh i pai nading a kicianna hiam mene, i ticiana hiam? Nungak a pil ngate le a hai a pil lo ngate, Lai Siangtho sungah hong pulak om mah bangin a pil ngate in ah namgimtui a sungah thunsa na mene, a lalcin sungah na koih ahi ve maw? Tua mah bangin ah i nuntakna i sungah tua Jesu Kha Siangtho thunsa in a om nai hiam cih tuni-in ah a thakin ah ei le ei i kiphawk, i kisittel dingin ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah hun nunung ahihna tawh kizui-in ah tuni-in ah lungdamna taktak i ngahna hiam ci-in ah khat le khat a thakin ah kiphawk, kisit pha nuam hi hang. Tua mah bangin ah Lai Siangtho sungah a thupi mahmah le a laigil mahmah hi i theihtheihsa Johan a lian 3 a neu 16na zong sim nuam hang in ah. Johan a lian 3 a neu 16, 17, 18na sim lai ni. Hih Johan a lian 16na pen hih ei Lai Siangtho tua hong kihih thakte, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin hing tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna hong lak hi ci-in ah. Ei i lot ngah pen ahih leh Pasian in a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua Tapa um mite in kisi loin nuntak tawntungna a ngah nading hi ci mene. Tua pen hi leh lot ngah nop mahmah zaw deuh le kilawm mene. Tua pen a lamdang in ah kinaupang ngaihsutna hi lo na mene. Ei a piangthaksate adingin ah kipsakna zong ahi ding leh a piangthak nai lo kha i om a leh hih Lai Siangtho pen ngaihsut phat mahmah i pulak dingin ah tuni-in ah a thakin ah kizawn nuam hi hang. Pasian hong itna pen lamdang hi mene. A Tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it a, tua Tapa a um mi khempeuh in kisi loin nuntak tawntungna ngah ding cih kamciam zong hong pia pah hi. Lai Siangtho lui lai in ah Pasian in a thukham tampi tak na pia, a thukham 10te na pia, thukham 10 khit ciang a thukham neuneu tampi tak na omsak uh a, tua thukhamte tawh mawhna mene, Lai Siangtho lui lai in ah kum khat in ah Judahte in ah khatvei ta siampite kiang mawhna sut in ah na pai cihte ahi zongin ah, thukham zuih dingte kihanthawn in ah tua tawh vantung gam tun nading mene, Pasian tawh kinai theih nading ci-in ah, thu le la tampi tak om a. Ahi hangin ah tua thukham khempeuhte tunga thukham a lian pen ahi. Tuni-in ah Pasian in ah tua thukham khempeuh i zuih zawh loh lam, i sep zawh loh lam Pasian in ong tel lua mahmah ahih manin ah tua thukham khempeuhte tungah a lian pen thu khat bek tawh tua khempeuh a zo dingin ah tuni-in ah Pasian nang le kei ong sam hi. Tua in bang hiam cih leh Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it a, tua tapa a um mi khempeuh hi zia. Tua tapa i upna tawh Adam le Eva panin i luahsuk mawhna samsiatna khempeuh, mene, samsiatna khempeuh le khanggui samsiatna ahi, mene, na khempeuh, samsiatna hanga sihna hell tun nading ahi zong, a leitung nuntakna mahmah sungah samsiatna khempeuh pen tua Jesu, tua ama ong piak tapa i upna sungah ong kicingsak mawk ahi ve maw? Tua Jesu i upna ka le bangci nuntakna ngah ding. Tua samsiatna ahi sihna pana nuntakna ong i ngah nading pen thukham zuihna, mene, thukham 10 zuihna zong kisam nawn lo. Mene, biakna mihihna pongmana nipi ni sima kikhopna zong lawlaw se kisam nawn lo. Kisam masa lo, kisam lo cihna hi lo. Vantung gam i tun theih nadingin ah tua sihna pana nuntakna i ngah theih nadingin ah pongmana zingtungah i thungetnate hi masa lo. Aina, i biakna mihihna, i Pasian mihihna hoihtaka kisiangthosaka, mene, Pharisee pa in ah, hua tenga siahdong pa bang hi keng, kei kal khatin nih vei ta antang ing, mene, sawma khatte pongman pia ing cihte en sem zo lo lua, mene, tua Pharisee pa sep sem zo lo. Ahi hangin ah Topa Jesu in bang ci, tua Pharisee pa i thungetna sangin ah hua siahdong pa i thungetna kingai zaw hi ci hi ve maw? Tua siahdong pan bang ci, kei mawh nei hing, Topa aw, na mai-ah zong a dakto dingin ah kilawm keng, ka mawhna hong maisak in ci a siahdong pa thungetna. Tua ahih man, tua ahih mah bangin ah mihingte in ah i sepna peuhmah tawh, i hanciamna peuhmah tawh Pasian lungkim zo lo, kikimsak zo lo. Ahih manin ah tuni-in ah Pasian i ong kalh khat bek om a, Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it hi. Tua tapa a um mite in ah kisia loin nuntak tawntungna ngah ding tua hi ziau. Tuni-in ah i ngaihsut phat mahmah dingin ah tua kammal, tua kammal i ngaihsut dingin ah khat vei kihanthawn nuam hi hang. I sep zawh loh khempeuh Jesu in hong sepsak khin zo hi. Eite i sep dingah, ei i sep zawh dingah Pasian i hong piak pen tua Jesu i up ding, tua Jesu i san ding, tua Jesu gumpa honpa i san ding, Pasian i hong piak tapa pen i up ding. Tua hi, tua hi ziau hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah khat vei hih Lai Siangtho sim khawm ni-in ah, kei cih danin hong zui unla, hong zui unla. A lui-a i Lai Siangtho dan ci-in ah, Pasian in a tapa khat bek a piak dongin keimah ci dingin ah i min sim ding maw? Kei bang ka leh keimah Gin Lian Ho hong it hi ci ngiat ding maw? Tua tapa a um mi khempeuh in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi ci-in ah maw? Lai Siangtho khat vei a thakin ah sim khawm ding ni uh. Ka nungah hong zui unla, Pasian in a tapa khat, Pasian in a tapa neihsun a hong piak dongin keimah Gin Lian Ho hong it hi. I vekin ah sim khawm ni maw? Kizui kei ni-in ah, no na min tek uh na lo unla maw, tua mun san ah. Khat, nih, thum. Pasian in a tapa khat bek a hong piak dongin keimah Gin Lian Ho hong it hi. Tua tapa a um mi khempeuh in kisia nawn loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Khat vei sim lai ni. Pasian in a tapa khat bek a hong piak dongin keimah Gin Lian Ho hong it hi. Tua tapa a um mi khempeuh in kisia nawn loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Khat vei lai. Pasian in a tapa neihsun a hong piak dongin keimah Gin Lian Ho hong it hi. Tua tapa a um mi khempeuh in kisia nawn loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Tuni-in ah ute naute, a thakin ah hih kammal i nuntakna, i nuntakpihna ka leh dena i gen lungdamna kicing pen Topa'n eite sungah hong hong pia khin zo ta hi. Tua lungnopna, na lungdam tawntung un a cih pen hih kammal sungah kicing khin ta hi ci-in ah, tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian hong piak Jesu pen i up a, i san a, i nuntakpih nak a, tua hong piak Pasian kammal mate thu, tua Jesu pen nuntakpih a, tua Kha Siangtho i neih nak a leh tuni-in ah eite a dingin ah na khempeuh kicing khin ahihna thu tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam hi hang. A neu 17, 18na hong sim lai ning ei. 16, 17, 18. Amah a um mite in mawhsak thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun um lo uh ahih manin mawhsak thukhenna a thuak khin ta ahi hi. Melo, kitel mahmah hi maw? Pasian hong piak a Tapa a um mite in bangci mawhsak thukhenna thuak nawn lo ding hi. Hi ziau. Simple mahmah, kician mahmah, kitel mahmah. A hiang tua a um lo mite ahih leh, tua Jesu Gumpa Honpa a sang lo, Pasian hong piak Tapa a um lo mite ahi a leh mawhsak thukhenna a thuak khin hi. Mene, a thuak khin ta hi ve. A thuak khin ta. I pian a kipan mawhsak thukhenna thuaksa a kinungta to. Ahi hanga Pasian i hong it luat manin ah a Tapa hong pia ahih manin ah tua lampi khat ahi. Jesu in keimah in lampi ka hi, nuntakna ka hi hi. Thuman thutak ka hi hi, kei lo, kei hong suang lo in kuamah Pa kiang tung lo ding hi a cih kammal, tua lampi ahi hi, lampi khat bek Pasian a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it a, tua Tapa a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngah ding cih lampi khat bek hi ziau ahi ve maw? Tua lampi i up a, i tot a, i zuih nak a leh mawhsak thukhenna thuak nawn lo ding. Tua i zuih loh lai siah pen ei mawhsak thukhenna a thuak linlen, mene, a thuaksate hi ve. Tua ahih manin ah Jesu i up a, i san a kipan i khanggui kilaih hi i cih tua hi ve maw? Jesu khanggui hi ta. Satan kiang pana hong pai hamsiatna, lungkham sinkhamna, natna satna, a hoih lohna khempeuh Jesu khanggui ah i kilaih a kipan tua hoih lohna khempeuh a kisattan hi ta hi. Upna tawh i lak ding hi ta. Aina. Mihingte nuntakna ah upna tawh a kinungta hi maw? I hihna khempeuh upna tawh a kisem. Upna tawh an ne leng ka gilvah ding hi ci. I nek ma an ne leng gilvah ding um hi cia ne. Mane, upna vive tawh ahi ve, i sepna khempeuh upna tawh. Tua mah banga Jesu Gumpa Honpa sanga i up a kipan i khanggui kilaih ta. Upna tawh i lak ding hi pai maw? Khanggui hoih lo khempeuh, dawimangpa kiang pana i luahsuk, natna hoih lo, eite hong buaisak, hong nawngkaisak dawimangpa khanggui khempeuh i sattat ding hi ta hi ve maw? Jesu khanggui ah, Jesu in bangci, Johan a lian 10 a neu 10na, keimah in ka tuute nuntakna a cingtak, a nungta maimai hi lo, a kicingtak nuntakna pia dinga hong pai ka hi ci hi ve maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu khanggui ah i kilaih a kipan, Jesu Gumpa Honpa i san a kipan i sunga hong teng kha zong kilaih a, tua kha nin ahi, ahi hian a mate tua Jesu Kha Siangtho, Jesu note ading ka Kha Siangtho kong paisak ding hi a cih mate. Sawltakte sungah Kha Siangtho, Jesu a sang peuhpeuh in Kha Siangtho na ngai ve maw? Tua mah bangin ah tuni-in ah Jesu Gumpa Honpa ah i san a kipan tua Kha Siangtho pen sam a, i sungah nungtasak a i hi a kipan tua Kha Siangtho Pasian in eite hong luah a, hong tonpih a, i khanggui hoih lo khempeuh i upna tantan Jesu in hong sattatsak hi. Israel mite in ah San Tuipi a kan a bel ah ciang tawh sat kha in ah, Tua ca bang a lampi kiong in a kan ci ve maw, siate gen gen. A hiang Jordan tui a ngap ciang pen a sikna tantan uh leikeu ci se ve maw. A mai-ah bangci tui om, a hiang a sikna tantan leikeu. Tuni-in ah Jesu sungah i nuntak a kipan i upna tantan pen ei a ding hi ta. Jesu sep theihna, Jesu hih theihna nang bangtan muang? Nang bangtan na nuntakna Jesu in sem thei ding a lamen? Na muan ngam zahzah, na ap ngam zahzah nang tungah Pasian na hong sem ding. Mene. Tuna gentehna in ah ei sum le pai nei khat in ah kingaihsun leh, en nasem ding mi pawlkhat nei ve maw. Mi pawlkhat nei in ah, a hiang a i muanna tantan pen, amah pen a gentehna en nasem mi khat nei, a citak mahmah mi khat nei. Amah pen a citaksa, a thumansa, a hiang a en amah pen 100 ciang muang in ah 100 ap leng aman tua 100 tawh na hong sepsak thei. A hiang a 1000 muang, 1000 ciang muang in la 1000 ap lecin 1000 tawh na hong sepsak ding, a met hong tam ding. Teng 1 ciang muang lecin. Tua mah bang a Jesu pen en i neih khit ciang i nuntakna nang bangtan hong sepsak ding a muang na hiam? Hih leitung nuntakna mahmah zong ama tungah i ki-ap ngamna zahzah pen Jesu in eite a ding ah na hong sepsak nuam Pasian hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. A hiang a na a Pasian in mene gupkhiatna i cih zong hong pia khin, a hiang en i san kul. Tua mah bang a leitungah i khanggui kilaihnate ah cidamna i cihte, mate, mavanna, daupaina i cihte, lungnopna i cihte zong Pasian hong piaksa ahi ve. Tua gupkhiatna sungah a kihelsa. A hiang nang bangtan la? Nang a dingin bangzah la? Tuni-in ah tua i tel theih dingin ah zong mene, tuni-in ah tua a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Tua hi mah bangin ah tuni-in ah a thakin ah Jesu Gumpa Honpa ah i san ding a thupi pen hi a, eite lungnopna taktak hong pia pen tua Jesu sung bek mah ahihna mene, nambat khat ah tel a, Jesu sungah gupkhiatna taktak i ngah khit a kipan pen eite lungnopna taktak, a kicing lungnopna taktak hong pia pen tua Pasian bek mah ahihna mene, nambat khatna a kigen hi hang a. A nihna ah tua Jesu i neih khit a kipan Jesu i hong sepsaknate i upna tantan pen mete en i lak ding, i kalsuan ding, i sepkhiat ding, i upngamna tantan i kalsuankhiat ding tuni-in ah a thakin ah a kihanthawn nuam hi hang. Jesu i neih khit a leh i khanggui a hoih lohna khempeuh phiatkhia ding Jesu min tawh. Jesu sungah ka khanggui kilaih khin zo ta hi. Jesu khanggui hi ta hi. Mene, nidang lai-in ah Satan khanggui kihi a, a hiang a tua kipan Jesu Gumpa Honpa ka san a kipan Jesu khanggui, Jesu khanggui kisimna sungah kei zong a pa ka hih manin, mene, Jesu khanggui sungah i lak theih ding bang om? Mene, lungnopna, cidamnate, khansaunate, mavan daupainate, mene, upna tawh i kalsuanna tantan Topa in ah eite pen hong pia ding ahihna tuni-in ah a thakin a kiphawksak nuam hi hang. A hiang i up ngam kul hi maw? I up kul hi. Eite hong gumpa, eite hong pia dingpa i muan kul hi. I muan ngamna zahzah a kingah ding hi a, i sep ngamna zahzah a kingah ding hi a, um hang ci-in a kalsuan khia kei leng maw? I upna tawh i kalsuan khiat kul ahi maw? Topa Jesu in ah na upna in nang hong damsak zo hi ci-in ah, cina tampi tak damsak ahi maw, Lai Siangtho Thak sungah. Tho inla pai in ci, a na kim lai. Tho inla na lupna pua in, mate, sawl nai ve tua. A cina a om lingliang kei inla, tho inla na lupna pua inla pai in, hi mawk ahi. Tua a um, tua thakhat thu a tua a sawlpan um kei henla, aw tua tho inla pai in cih ciang tawh kei dam ding maw ci-in a na um kei peuhmah le mene. Jesu i sawl bangin a kalsuan kei leh dam tuan het lo ding ve maw. Tuni in ah Jesu sawl banga tho in, ding inla kalsuan inla pai in a ci a upna tantan a dinkhiat a kalsuankhiat ciang a cina pa dam hi. Cina nu dam hi. Tua mah bangin ah Jesu sungah ong piak damnate, khanggui thuphate mene. Tuni in ah dingkhia in ah upna tawh i lak ding, upna tawh i san ding ci-in ah tuni in ah a thakin ah a kihanthawn phapha nuam hi ing. Tua ahih mah bangin ah tuni in ah a kuamah ciat, u le nau, pi le pu, a kuamah khempeuh i kigen theih zong om kei in ah, i lungsim sunga om mete ong suak, i kigenna a om a hoih khat sunsun pen Topan thupha hong hisak henla, a diakdiakin ah ka pulak ka gen nop penpen in ah, gupkhiatna i ngahnate tuni in ah khatvei thak suahsak kik ding hi ing. A ngah khinsaten, a ngah nai loten mene, tua Jesu hong gupkhiatna pen tuni in ah khatvei i lungsim sungah ngaihsun ding hi ing. Biakna mi i hihna, i thunget zawhna, i hanciamna in eite hong gum hi lo a, Jesu gumpa honpa i san masiah i biakna mi hihna khempeuh a mawkna, khiatna nei lo. Ka sangkah lai uh a, Lai Siangtho sangkah lai a kipil khol lo na hiang. Topa thupha tawh kum 4 dong kitute ta maw, kei bel ka tut sawm ngiat ahi ve. Boih la lo a khawl lo ding a ci limlim e maw. Kei sang a pil zawh tampi tak kum nihna khawng pan khawl, kum thumna khawng pan lai zo lo khawl. Kei bel lai zong zo tuan lo. A hiang tute ta mene. Boih la ci ni. Tua lai a kum khatna lai a siaten bang ci hiam cih leh, na lawmte uh, ko kum khatna lai a mi 100 val pha na 120 khawng in ah, boih ka lak uh ciang mi 34 bek pha kai ve maw. Hih lai mun san a mi na tam mahmah hangin ah, mi pawlkhatte i boih lak ding pen a tutpih honpi khat om hi uh teh ci ve maw. Mi pawlkhatte i vantung gam tun ding pen en a tutpihpih lel khawng i hih khak ding. Mi pawlkhatte i vantung gam tun nading en mete i hun bei lianga thu khawng a ngaihpihpih, a biakpihpih, a tutpihpih khawng i hih lel khak ding tuni in ah khatvei kisit phat ding, kisit tel ding tuni in ah a kizawn nuam hi ing. Lampi khat bek om hi. Lampi tampi tak om lo hi vantung gam tun nading. Lungdamna taktak i ngah theih nading lampi khat bek om hi. Tua in Jesu gumpa honpa san ding hi ziau. Jesu i hong sepsaksa, Pasian i hong piaksa, eite i sep theih loh ahi mawhna thaman a sihna hong thuaksak, eite mawhna hanga singlamteh tungah Topa Jesu hong kikhai. Aw, kei mawhna tang hi a, mete. Kei tang hi zen a, kei thuak ding teng Jesu in a thuak hi zen a. Aw, kei hong gumkhia taktak pa hi ci, Jesu nangmah hi ci. Nangmah ka gumpa ka honpa hi ci, ci a i lungsim sungah sanga, i lungsim tawngah tua Jesu gumpa honpa sanga, aw, Jesu nang hong sang ing ei, ci a mete. Kha Siangtho ngiat sama, Kha Siangtho aw, tua kipan kei Jesu khanggui hi ta ing ei mete. Jesu ka Topa hi ta ing, ka gumpa hi ta ing, Kha Siangtho aw, kei hong luah in, kei hong uk o, mete. Nang mun hong pia ing ei, ci a tuni in ah a thakin ah Jesu gumpa honpa a sang nai lo i om khak zenzen a leh, tuni in ah tua Jesu gumpa honpa i san ding in ah a hoih pen, hun hoih pen ni hi ci in ah tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi ing. Tua a sangsa ei mimal kim sa gupna thute mete, i sansa Jesu hong itna thute khatvei lungngai pha ding hanga Topa tungah lungdam ko ding hi ing. Topa hong sepsaksate lungdam ko ding hi ing mete. Mihingte i sep zawh hi lo, mihingte i hih zawh hi lo mete. a tawntung a kimang ding Jesu in eite ading hong sepsak khin zo. Tuni-in ah i buaipihpih nate khempeuh leitungah sauveipi nuntak pen le kum 80, kum 90 tua ciang bek kimang ding a, ahi zongin ah tua Jesu i hong sepsak, hong piak ahi nuntak tawntungna pen a tawntung a kimang ding ahih manin ah bangzah takin lungdam huai lo huai hiam? Hih leitung mahmah zong khamuanna hong pia, mene, lungkham sinkham hun ciang zong mene tua vantungah i ngah ding, Paul mahmah in ah hih leitungah ka thuak gimnate ka ngaihsut ciang vantungah ka ngah ding thaman ka ngaihsut ciangin a leitungah ka thuak gimna pen bangmah thamin ngaihsun keng a cih mah bangin haksatna a thuak penpen Paul ding hi. Thonginn mial ah tamveipi kibawlsia, ama i hihna, ama i zaneihna, ama i citizen hihna, gam mene Rome gam mi ahihna, tua khempeuh nusia in ah Pasian kiang Topa Jesu i nungzui in ah mene haksatna tamveipi, bawlsiatna tamveipi thuak. Himah ta se leh aman vantung lamen lua kisa Pasian in ah hong bawlsaksa vantung a ni khat ni ciangin ah ka thaman ding hi cih tel lua ahih manin ah lungdam un. Den a Philippi sunga i sim mene a lian 4 neu 4 na, na lungdam tawntung un cih hong piankhiatna, hong lai-atna pen thonginn mial pen sung pan tua laite hong atkhia thei ahih mah bangin ah tuni-in ah i lungdam theih nading leitungah thu khat bekbek om lo a, leitungte i hong piak lungdamna pen sawtvei kimang lo ahih manin ah tuni-in ah i lungdam tawntung theih nading Jesu Gumpa Honpa mah tuni-in ah a sang khinsate in zong tua i sansa gupna thu ah i lungdam tawntung ding, khatvei i nosuahsak kik zel a, Topa tungah lungdam ei nong gupkhiat, Topa aw nangmah nong tatkhiat lungdam ei ci a, mete lungdam i koh theih ding tuni-in ah a thakin ah a thupi mahmah hi ci-in ah kiphawksak nuam ing. Tua a sang kha nai lo, leitungah ei i biakpiakna, ei i kikhopna, thuzui mi i hihna, Khristian khat i hihna lel tawh khamuanna a nei kha i om khak zenzen a leh tua pen lampi hi lo a, Jesu in keimah in lampi ka hi, nuntakna ka hi a ci Pasian in ah ka tapa khat bek a piak ding leitung mite ka hi ding, tua tapa a um mi in kisia loin nuntak tawntungna ngah ding hi ci, tua lampi hoih taka tel a mene. I leitungah i sepna in ah vantung gam hong tun kei ei mene. Khamuanna taktak hong pia kei ei cih tel a, tuni-in ah Jesu lampi tel a, Jesu Gumpa Honpa sangah, aw nang a hi tang ei Topa, nang a hi tang ei ci-in ah mene. Tuni-in ah a thakin ah Pasian hong hotkhiatna thu tuni-in ah i san ding mene, tuni-in ah a thakin ah a kihanthawn nuam hi hang ei. Tua in ah i vekpi in ah la, i hun sau ta leh la khat hong sa lai ning in ah, tua khit ciang i vekpi in ah i lungdamna zahzah, gupkhiatna i ngahna hangin ah i lungdamna i ngahna hi kei leh zong tua Jesu Gumpa Honpa tuni mahmah in ah sangin ah lampi dang om het lo ahihna tel in ah mene. A ngah nai lo kha i om a leh tua Jesu Gumpa Honpa in ah tuni ah sang ngiat in ah, pom ngiat in ah, tua sunga lungnopnate la a, i khangguite khel ngiat a mene. Nuntakna tuni in ah a thakin ah Jesu i san ding cih tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Hong gen nuam kei a, i ci ngan dia, i nuntakna khatvei kisitel ni. Kingiamkhiatna mawhna tawh Jesu a zongte, hun a thu a sante, vangam lua ding uh hi. I ngah leh vekpi in sa ni. Hil ta leng sang siam lo, zan a pil na om thei lo. Koi mangpa na kham hi, hong umsak hi ve. Kimu thei lai in zong hi, na ngai om lai in zuan hi. I vekpi in a i lungdamna zahzah Topa tawh lungdam ko ding hang a, tuni mahmah in ah Jesu Gumpa Honpa i sanna i kei khak le ei le ei kitel pen i hih manin ah khamuanna taktak i neihna i kei khak a le i lungsim tawng panin tua Jesu hong gupkhiatna, Pasian in a tapa khat bek a piak don leitung mite a it hi. Tua tapa a um mite in ah kisia loin nuntak tawntungna ngah ding hi cih hih Lai Siangtho bulphuh ngiat in ah, leitungah i sepna hangin ah vantung gam kitung lo ding a, pawlpi mi i hihna hang, thuzui mi i hihna hang le i biaknate i hahkatna hang, thu i nget det keina hang le Pasian nasemte i lungkimsakna tawh vantung gam kitung ding hi lo a, Jesu Gumpa Honpa i sanna bekin eite vantung gam hong tun ding ahih manin ah, Pasian in a tapa neihsun a piak a um mite pen nuntak tawntungna ngah khin zo a, a um lo mite tungah ahi a le Pasian hehna om hi. Pasian dan om khin ta hi. Hell gam ama sungah om khin ta hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu Gumpa Honpa i sanna in ah eite i sep theih ding, eite i sep zawh ding Pasian in hong gelsak ahi i lungsim tawh Jesu Gumpa Honpa san ding hi ziau ahih manin ah, tuni in ah a sang nai lo, a ki-ap nai lo, Jesu aw, nang ka Gumpa ka Honpa in hong sang nai keng a ci om a le tuni mahmah in ah, Jesu aw, nang ka Gumpa ka Honpa hong hi ta in. Na Kha Siangtho kei sungah hong guan in. Aw, a tawntung a ding nang ka Topa hong hi ta in. Nangma ompihna le nangma makaihna bangin ah ka nuntakna tuni in nangma sungah kong ki-ap hi, kong kipia hi, ci-in ah tuni in ah a thakin ah Pasian kiangah a ki-ap ding hi hang. Ute naute, tuni in ah khatvei a thakin ah i lungdamnate ko khawm ding hang a, a sangsak khinsate in ah Topa tungah, aw Topa aw, nangma nong piaksa gupkhiatna hangin ah lungdam ing ci-in ah tuni in ah Topa tawh i lungdamna zahzah i khituite tawh Topa tawh lungdam ko ding hang a, a sang nai lo kha i om a le tuni in ah Topa Jesu Gumpa Honpa na sang ngiat ding hi hang ci-in ah a thakin ah thu ngen khawm ding hi hang ci-in ah a thakin ah kipulak nuam hi hang. Thu ngen khawm ni. Vangliatna, minthanna, ukzawhna khempeuh Topa nangma a hi. Nangma nong piak na Tapa Jesu hangin ah Topa nangma tawh lungdam hong ko ung. Tuni in ah Topa kote i sep zawh loh Topa Pasian nangma nong sepsak khin zo hi. Aw Topa Pasian, kote in sep zawh khat zong nei keng, Topa nangma hehpihna hi. Aw nuntak hoih ding, nuntak siangtho ding ci leng Topa hoih lohna tawh kidim hi. Ka lungsim uh zong a kem zo lote hi ung Topa. Aw Topa, thukham zuih zawhna tawh Topa vantung gam tung ding hi leng Topa tung ngei lo ding hi ung Topa. Aw Topa, nangma biakna mi hihna tawh vantung gam zong tung lo ding hi ung Topa. Tuni in ah Topa nangma nong hehpihna hangin ah Topa kote hong tankhia dingin ah Topa na Tapa Jesu Topa leitungah hong paisak in ah, ka mawhnate uh hangin ah Topa Pasian singlamteh tungah Kalvari mual ah sihna hong thuak in ah Topa, tua hong thuakna ka upna uh tawh Topa nangma i kammal i hong pulak in ah Topa, tua Jesu ka upna uh, ka Honpa, ka Gumpa, ka sanna uh tawh Topa nangma kiang hong tung khin zo ka hih man Topa nangma tawh lungdam thu kong ko hi. Oh, halleluiah. Oh, bangmah tawh lei thei hi lo Topa nangma nong itna hi. Bangmah tawh khek thei hi lo nangma nong itna hi. Na Lai Siangtho sungah mi khat in leitung na khempeuh ngah in ah, a kha nuntakna tanlawh le bang phattuamna om ding ahi a, leitungah omna khempeuh in tua kha khat nuntakna lei zo ding ahi a, a cih na kammal om mah bang Topa, leitung khempeuh sangin a manpha zaw, aw Topa nangma nong itna ka kha uh Topa Pasian nangman tuni in ah hong suaktasak khin zo na hih man Topa nangma tawh lungdam thu kong ko hi. Lungdam ung Topa, tuni in ah Topa nangmah Gumpa Honpa in kong sang uh hi. Hong sang nai lo om le zong Topa tuni in ah ka lungtangte uh Topa Kha Siangtho in hong lawng ngiat in. Jesu nangmah Gumpa Honpa in hong sang ngiat in Topa nangmah mimal kim lungtang hong lawng ta in. Nangmah kong um uh hi Topa. Aw Topa, kote na Topa Pasian, ni khat ni ciangin ah Topa vantung gamah Topa, nangman kote ading nong bawlkholhsaksa ahi Topa, vantung gamah Topa, ka u ka nau ka nu ka pate uh tawh Topa Pasian, ka pi ka pute uh tawh Topa Pasian, kimu khawm kik in ah Topa, nangma hoihnate Topa, nangma nong itnate pulak khawm kik thei ding ka hih man Topa nangma tawh lungdam thu hong ko ung. Lungdam ung Topa, tuni in ah Topa nong piak gupkhiatna hang ah lungdam ung Topa. Aw Topa, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangma ahi Topa. Nangma nong sepsaksa hi Topa, lungdam ung ei Topa. Aw na min kiphatin hong tawntung ta hen. Aw na khempeuhte in Topa nangma tawh lungdam thu kong ko hi. Aw Topa nangma khanggui ah Topa na tate nong hel manin zong Topa lungdam nuam ung ei. Aw Topa ka khanggui uh a hoih lo dawimangpa khanggui. Aw Topa hong nawngkaisak Topa Pasian natna satna, hong buaisak lungkham sinkhamna le Topa, hong buaisak Topa Pasian lungsim Topa Pasian thanemna, pumpi thanemna le Topa, giautauna, zawnna, ngauhna le Topa, aw Topa natna satna khempeuh tuni in ah Jesu min in Topa Pasian hih khanggui hoih lo khempeuh ka hemkhia uh hi. Nangma kiang pan ah hong pai khanggui, aw Topa cidamna khanggui, aw Topa khansauna khanggui, aw Topa Pasian nangma thu sungah nopsakna, aw Topa ki-itna, aw Topa Pasian hauhna minthannate le gualzawh matutzawhna khangguite Topa Pasian tuni Jesu nangma sungah ka la ngiat uh hi. Lungdam ung Topa. Aw Topa nangma sungah Topa Pasian a hoih lona khempeuh a hoih in hong laihsak khin zo na hih man nangma tawh lungdam thu kong ko hi. Dam lona khempeuh damna tawh hong laihsak khin zo Topa nangmah hi ci. Aw Topa zawnkhalna khempeuh, aw Topa thathak tawh hong laihsak khin zo Topa nangmah hi ci. Aw Topa giautauna khempeuh Topa Pasian gualzawhna tawh hong laihsak khin zo, aw Topa nangmah na hih man Topa nangma tawh lungdam thu kong ko hi. Aw lungdam ung Topa, tuni in ah Topa Pasian na mai nuai-ah ka lungsim ka ngaihsutnate uh kong sungkhia uh hi Topa. Aw Topa tuni in ah a thakin ah Topa nangma kiang hong zuan na tate, aw Topa nangman na Kha Siangtho hong pia ta in. Na Kha Siangtho tha hong dim in. Na Kha Siangtho a ngah khinsate zong Topa Pasian ka kha thate hong thahatsak inla, aw Topa nangmah tuni in ah hong sang thak, aw Topa nangmah sungah hong ki-ap thak ka om khak zenzen uh leh zong Topa, tuni in a thakin Topa na Kha Siangtho tawh hong luahsuk ta in. Na Kha Siangtho tawh hong luahsuk ta in. Jesu nangmah Kha Siangtho Topa mun hong la ta in ci-in na hehpihna kong ngen uh hi. Lungdam ung Topa, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah a hi ta hen. Dam lo mite khempeuh Jesu min tawh dam zo ci-in ka pulak uh hi. Aw Topa Pasian, lamet bei mi khempeuh Jesu min tawh lametna thak ngah zo ci-in ka pulak uh hi. Aw Topa, zawngkhal mi khempeuh Jesu min tawh thahat zo ci-in ka pulak uh hi. Aw Jesu min tawh, aw Topa Pasian, nangma nong koihsaksa, aw Topa, nangma nong piaksa thupha khempeuh Jesu min tawh ngah zo ci-in ka pulak uh hi. Lungdam ung Topa, lungdam ung Topa, lungdam ung. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangma a hi ta hen. Jesu min suangin ah, aw Topa Pasian, hih thute ngen in ah na khut kuak muan sung hong ki-ap in hong ngen ung Topa. Lungdam, lungdam, lungdam. Lungdam ei, lungdam ei le. Hong sau lua ta leh hong na maisak un la, i hun cian laite chairman te tungah ap kik hi ni. Genkhialhna le pulak khialhna te zong a i biak Pasian le mimal kim in nong na maisak un ci. A hoih sunsun, amah le Topa minthanna hi ngiat hen la, mimal kim in ah Jesu sungah lungnopna, pianthakna a ngah kim dingin Topa in a thakin thupha hong pia hen aw.